الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد، القارئ الكريم ختم الآيات بقول الله عز وجل بكلمة خطيرة. هذه الكلمة تشير إلى إحباط العمل. ما معنى إحباط العمل؟ يظن الإنسان نفسه على خير، فإذا به يجد نفسه في فراغ بلا أي قيمة، كما لو أن إنسانا يعول على عملة معينة، ثم فجأة هذه العملة تفقد رصيدها، تفقد قيمتها. ما مصير المال الذي بين يديه؟ صفر، لا شيء. كذلك نحن في هذه الدنيا خلقنا الله عز وجل لعبادته، وواجب علينا أن نطيعه وأن نؤدي ما افترض علينا. فإذا علمنا ما أمر الله من علينا بفضله بالقبول وأدخلنا الجنة. وإذا علمنا هذا العمل ولم ننوي الإخلاص لله تعالى، فإن أعمالنا تكون كالسراب. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. لماذا؟ لأنه فقد أهم شيء، وهو الإخلاص. والإخلاص هو بركة العمل. ولا يكفي أن يكون الإنسان ذاكرا، الذكر وحده لا يكفي، لأن قبل الذكر لا بد أن ألتزم ما أوجب الله عز وجل علي. افترض علي الفرائض، أؤدي الفرائض. أما إنسان يريد أن يسلك في طريق الله ولا يؤدي الفرائض، هذا عمله هباء منثورا. طيب، الفرائض، مع الفرائض هنالك السنن، هنالك الرواتب. من صلى لله في كل يوم وليلة 12 ركعة بنى الله له بها بيتا في الجنة. ما هي 12 ركعة؟ قبل الفجر ركعتان السنة، الظهر 4 ركعات قبل الظهر وركعتان بعد الظهر، هذا عند الحنفية طبعا. وبعد المغرب ركعتان، وبعد العشاء ركعتان. هذه 12 ركعة. هذه اسمها السنن الرواتب. إذا صليتها وحافظت عليها أثبتت حبك للنبي صلى الله عليه وسلم، وظفرت لبيتك في الجنة. صليت، هل أنتهي من الصلاة هكذا؟ أم لا بد أن أرتبط بالله تعالى بذكر بعد الصلاة، بود بعد الصلاة؟ النبي صلى الله عليه وسلم قال لسيدنا معاذ: يا معاذ إني أحبك، يا معاذ إني أحبك. من القائل؟
رسول الله صلى الله عليه وسلم. ويخاطب واحدا من الصحابة يقول له إني أحبك، يعني معنى الكلام تريد أن تظفر بمحبتي يا معاذ. من منا لا يريد محبة النبي صلى الله عليه وسلم؟ كلنا يريدها. فقال لا تدعن دبر كل صلاة تقول اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. أشياء بسيطة ليست صعبة، أشياء بسيطة. هل يصعب علينا أن نلتزم بالنوافل بالسنن؟ هل يصعب علينا أن نلتزم بهذه الأوراق؟ وهذا أولى من أن نشتغل بالأوراق الأخرى. هذا البناء هل يستطيع الشيخ أن يجعل هذا الزجاج قبل أن يؤسس هذا الطابق، هذا البناء، هذه السواري؟ هل يستطيع أن يجعل هذه الأشياء قبل أن يجعل الأرض؟ لا يمكن. الأشياء تبنى على سابقها، على أساس. هذا البناء قائم على أساس. إذا الأساس غير موجود هل نضمن البناء؟ وهكذا عملنا لا نضمنه إن لم نعمل بالأساس ونلتزم به. والآن أنتم بحسب ما علمت كلكم ملتزمون بالورد الشاذلي، صحيح؟ نعم. وقد تكلمنا عنه في الصباح، الورد. تكلمنا عن الورد في الصباح وقلنا أن هذا الورد يقوم على التخلية ثم التحلية ثم الترقية. تذكرون هذا الكلام؟ نعم. إذا الآن هل أستفيد من هذه الأشياء إذا فرطت بالصلاة، إذا فرطت بالعبادة، إذا قصرت بالنوافل والرواتب والسنن؟ لا أستفيد. إذا أردنا القرب من الله سبحانه وتعالى، إذا أردنا حب النبي صلى الله عليه وسلم، إذا لابد أن نلتزم هذه الأسس، ومن بعد ذلك تأتي التحسينات. هنالك أوليات، هنالك أساسيات، ثم تأتي من بعدها الثانويات. لأنه ما غاية الورد وما غاية الذكر؟ أن تترقى. إذا أنت بالأصل لم تنجو كيف تترقى؟ تمام؟ إذن الآن نعاهد الله عز وجل على ألا نفرط في الأساسيات بشيء، ومن بعد نعاهد الله على الالتزام بالأوراق. وهذه يسميها أهل العرفان وأهل الطريق يسمونها البيعة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم فمن نكث فإنما ينكث على نفسه ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسيؤتيه أجرا عظيما. فنعاهد الله عز وجل على الاستمرار في هذه البيعة بعد أن نعاهده على الاستمرار والثبات على العبادة وعلى النوافل وعلى الرواتب والسنن. تعاهدون الله؟ تعاهدون الله؟ إن شاء الله. الآن نريد أن
مثالا عمليا على الذكر. جاهزون؟ نجلس نجلس لكن ايش؟ متجهين للقبلة ان شاء الله. Itu dia yang paham. Jadi beliau tadi menyampaikan kepada kita semua menyinggung tentang ayat yang dibaca tadi oleh saudara Rafi, amal-amal yang tidak bernilai di sisi Allah Subhanahu wa taala, yaitu amal-amal yang keikhlasan dan kehilangan nilai ikhlas di dalamnya. Allah Subhanahu wa taala ini mempunyai beberapa kewajiban-kewajiban yang dibebankan kepada kita seperti sholat dan yang lainnya. Ini merupakan pokok-pokok ibadah, merupakan fondasi-fondasi yang harus kita utamakan dalam diri kita. Setelah itu kemudian ketika kita sudah memperbaiki kewajiban-kewajiban tersebut, kita melanjutkan dengan beberapa amal-amal sunnah. Ada 12 sholat sunnah rawatib yang itu mengikuti sholat fardu. Ini perlu kita jaga, kita lakukan, di mana jaminannya adalah surga dari Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini penting kita lakukan. Kenapa? Bagaimana mungkin kita akan ibaratnya sebuah bangunan, kita tidak akan mungkin menghias bangunan ini dengan kaca dan sebagainya kalau kita tidak menyelesaikan dulu, kita mengecat lantai atas yang ditopang dengan beberapa pilar-pilar. Bagaimana mungkin kita akan menghias dengan berbagai amal-amal seperti sunnah dan zikir-zikir yang lainnya kalau kita tidak menyelesaikan amal fardu kita dengan baik. Setelah amal fardu kemudian dilanjutkan dengan amal-amal sunnah, barulah kita melanjutkannya dengan zikir-zikir. Zikir ini jadi penyempurna dari semua itu. Tidak mungkin kita kemudian sibuk dengan zikir kalau yang dua ini tidak beres, kan begitu. Nah, kita tadi pagi sudah menyinggung dalam thariqah kita ini Syadziliyah ada yang namanya takhliyah, artinya kita membersihkan diri, kemudian tahliyah kita menghias diri, dan tarqiyah kita naik kepada Allah Subhanahu wa taala dengan zikir-zikir tersebut. Oleh karena itu kita dengan Syekh disingkatnya ya, kita akan bareng-bareng ini latihan mempraktekkan zikir dengan Allah Subhanahu wa taala. Semuanya siap? Nah, kita menghadap kiblat sekarang semuanya. Duduknya yang rapi, jangan ngantuk. Kita akan zikir kepada Allah Subhanahu wa taala dan saya insyaallah barakah. Fadhal saya. Kulluna yastaghfirullah, astaghfirullah, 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 astaghfirullah wa rahim wa atubu ilayh. Fa'amanna la ilaha illallah. غضوا أعينكم وتفاعلوا مع هذا الذكر، وحاولوا كما ذكرت لكم في الصباح كأنكم تغسلون قلوبكم. Coba mata kita zikir bareng-bareng seperti yang kita terangkan dari pagi hari tadi.
هذا الورد سيدي يعني كل فترة تعمل هذا الورد معه إن شاء الله لمدة 3 دقائق 5 دقائق حسب التيسير إن شاء الله تعالى. لكن مع كل واحد يلاحظ أنه ينظف قلبه. Ini nanti insya Allah kita akan berusaha melakukan ini bareng-bareng sekitar 3 menitan gitu ya setiap hari kita. Tapi kalau sedang bareng ya kalau sendiri juga nggak apa-apa seperti itu, dan masing-masing dari kita ketika akhir tadi sambil berusaha mengingat kita untuk membersihkan hati kita dengan zikir-zikir tersebut. ما أحد يعمل لوحده وإنما مع الشيخ إن شاء الله. تمام أخواننا؟ إن شاء الله. إن شاء الله nanti bareng-bareng dengan kita insya Allah. في أحد عنده سؤال عنده ملاحظة هذا جائز إن شاء الله. Silakan yang ada pertanyaan-pertanyaan bisa disampaikan insya Allah terkait dengan zikir dan yang lainnya insya Allah. Ada. Nice. Silakan yang mau ada pertanyaan. Dipersilakan. Ada yang mau nanya enggak? Kalau enggak ditanya nanti. Silakan. Betul. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semangat awalan. Syekh, nama saya Ersyad Nurhirawan. Luar biasa. Ismi Ersyad Nurhirawan. Saya mau bertanya Syekh. Bagaimana caranya agar terbayangkan dalam hati kita bahwasanya Allah itu hadir, sedangkan dalam kitab tauhid yang saya pelajari mungkin ketika ada suatu penggambaran tentang Allah laisa kadzalik, bagaimana saya bisa menghadirkan Allah karena itu, sedangkan bila mana ada yang tergambar di hati maka itu bukanlah Allah. طبعا لا يجوز أن تتخيل الله سبحانه وتعالى بصورة من الصور. Gak boleh ya kita menggambarkan Allah dengan bentuk apapun itu. شوف انتبه، هنالك حدود لقدراتنا. Lihat dan waspadalah, di sana ada batasan-batasan untuk kemampuan kita. كل ما يحيط بنا وكل معرفتنا، apapun yang di kanan kiri kita dan juga apapun yang kita ketahui, مرتبط بزمان وبمكان، senantiasa terkait dengan waktu dan tempat. ولكن حين يتعلق الأمر بالله سبحانه وتعالى، Akan tetapi ketika sesuatu itu terkait dengan Allah Subhanahu wa taala, فإننا ننزه الله تعالى maka kita membersihkan Allah Subhanahu wa taala عن الزمان والمكان، dari keterkaitan dengan waktu dan tempat, وعن الشبيه والمثل، dari penyerupaan apapun itu kepada Allah, وكل ما خطر ببالك، apapun yang terbesit di dalam hati kita, فالله تعالى بخلاف ذلك Allah pasti berbeda dengan hal tersebut. لا يشبهه شيء Tidak ada apapun yang menyerupai Allah, ولا يشبه شيئا من خلقه. dan Allah tidak menyerupai apapun dari makhluknya. النبي صلى الله عليه وسلم
Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam arada an yad'ana amama hadhihi al-haqiqah, ingin menetapkan, menggambarkan kita pada hakikat ini. faqala, Kemudian beliau menyampaikan, ya'ti asy-syaitanu ahadakum, datanglah setan kepada salah seseorang, fayaqulu lahu, kemudian mengatakan padanya, man khalaqa kadha, siapa yang menciptakan ini? man khalaqa kadha, Siapa yang menciptakan ini? man hatta yas'alahu man khalaqa Allah. Terus bertanya seperti itu sampai kemudian ujung-ujungnya sampai pada satu pertanyaan, siapa yang menciptakan Allah? فإذا وصل بك إلى هذا الحد فأمسك. Ketika engkau sampai pada pertanyaan ini, maka tahan. انظر هذا الإنسان يعني توقف عن التفكير، توقف عن السؤال. هذا الإنسان هو عين الإيمان. Ingatlah, kalau sudah begini harus dihentikan, jangan kemudian dilanjutkan pertanyaan seperti ini. ماذا يعني هذا الكلام؟ Apa yang dimaksud dengan omongan ini? هذا يعني أنني وصلت إلى حد لا أستطيع أن أتجاوزه. Maksudnya ini adalah kita telah sampai kepada batasan yang kita tidak mampu untuk melampaui batasan tersebut. فسلمت وخضعت. Sudah kita menerima itu apa adanya. وخضعت لله تعالى. Kita tunduk kepada Allah Subhanahu wa taala. وعطلت فكري وعقلي. Kemudian kita hentikan, tidak fungsikan akal kita untuk mikir hal itu. ماذا يحصل لو تجاوزت هذا الحد؟ Coba apa yang dihasilkan kalau kemudian kita melampaui batasan ini? إنني أقع بالشرك حتما. Kita pasti jatuh dalam kesyirikan. حين أقول الله، Ketika aku mengatakan Allah, أنا لا أستحضر صورة الله، saya sama sekali tidak menggambarkan surat Allah untuk Allah, kondisi Allah. وإنما أستحضر عظمة الخالق. Akan tapi aku menghadirkan keagungan Allah dan yang Maha Pencipta. وأستحضر علم الخالق. Aku menghadirkan ilmunya Allah yang Maha Pencipta. هذه حدودي وفقط. Ini batasannya. وصل الجواب؟ Apakah sudah bisa diterima jawaban ini? Alhamdulillah. Nah, تفضل. في كمان سؤال من قبل من جماعة سنة في واحدة من الجماعة قد أخذت بيعة في أحد من الطرق، فكيف بالنسبة إلى ما هي تأخذ كمان بيعة مستقبلية كناس. Jadi kami akan bertanya dari ibu, beliau sudah pernah berbaiat pada satu tarekat. Kemudian bagaimana hukumnya kemudian kalau berbaiat lagi seperti tarekat Syadhilah yang tadi dan juga tarekat-tarekat yang lain? أولا يجب أن نسأل أنفسنا سؤال. Pertama kali kita tanyakan pada diri kita sendiri, لماذا الطريقة؟ kenapa harus ada tarekat? الآن تريد أن تذهب إلى جاكرتا. Sekarang anggaplah kamu ingin pergi ke Jakarta. تستطيع أن تذهب بالترين. Nah, kamu bisa ke Jakarta melalui kereta api. تستطيع أن تذهب بالسيارة. Kamu juga bisa sampai ke Jakarta dengan menggunakan mobil. تستطيع أن تذهب مشيا على الأخلاق. Kamu juga bisa ke Jakarta jalan kaki, maklum gak punya mobil. تستطيع أن تذهب بالأتوبيس. Bisa naik juga naik bis umum. النتيجة أنت وصلت. Intinya kita sampai ke Jakarta. هذه طريقة وصولك إلى جاكرتا. Ini adalah berbagai cara kita, jalan kita untuk bisa sampai kepada Jakarta. نحن نريد أن نصل إلى الله. Nah, sekarang kita ini ingin menuju ke Allah. المهم أن نختار طريقا صحيحا. Yang terpenting adalah kita memilih tarekat yang benar. لا أذهب إلى جاكرتا بسفري وذهابي إلى بالي. Nah, yang kita jangan sampai kita mau ke Jakarta tapi kita memilih jalan menuju ke malah ke Bali. المهم أن أعرف أن هذا الطريق صحيح. Yang terpenting apapun tarekat itu, yang penting kita tahu itu tarekat yang benar.
ومشايخ الطرق para guru-guru mursyid-mursyid tarekat العارفون بالله yang ma'rifat ke Allah Subhanahu wa taala, الدالون على الله yang mereka senantiasa terhubung kepada Allah Subhanahu wa taala, إنما وصلوا بطريقة ما mereka bisa sampai kepada Allah dengan tarekat apapun, بورد من الأوراق dengan wirid apapun, بذكر من الأذكار dengan zikir apapun. وصلوه عن طريق اجتهادهم Mereka sampai dengan usaha mereka أو بمعرفة مشايخهم atau dengan pengetahuan yang mereka dapatkan dari guru-guru mereka. وكلهم من رسول الله ملتمس. Semua itu mengambilnya adalah dari Rasulullah Muhammad SAW. لو قيل تريد أن تذهب إلى جاكرتا Andaikan dikatakan kepadaku, kamu ingin pergi ke Jakarta, فإني آخذك بعض الطريق بالترين وبعض الطريق بالباص وبعض الطريق بالسيارة. هل يصح؟ aku kemudian mengatakan aku akan memilih menggunakan kereta api, menggunakan mobil, menggunakan bis. Apakah kira-kira aku sampai atau tidak? من حيث الصحة نعم، Dari segi kesehatan, keselamatan benar, pasti sampai. ومن باب التبرك للمشايخ نعم، Dari sudut pandang mengambil keberkahan dari para guru, ولكن نحذر tapi waspadalah, أن نكون متنفذين. jangan sampai kita ini orang yang justru malah sana kemari nggak jelas. مرة أريد أن أذهب إلى جاكرتا Kadang-kadang satu kali kita ikut Jakarta, أمشي نصف الطريق أقول أرجع إلى إرشاد. kemudian sampai di tengah jalan pergi pindah ke tujuan yang lain. هل يصل هذا؟ Ketika itu sampai tidak, هل يصل؟ sampai tidak, enggak akan sampai. لذلك قالوا ما فاز متنفذ. Tidak akan beruntung orang yang jelas saja itu tujuannya. الآن Tengok sana sini. أكرمك الله فأخذت الورد أو الطريق عن شيخ من الشيوخ. Sekarang kalian telah dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, mendapatkan apa itu satu wirid dari seorang syekh. هل يجوز أن آخذ طريقا آخر؟ Apakah kemudian boleh kita atau kalian mengambil wirid dari syekh yang lain? من باب التبرك نعم، Dari sudut pandang mengambil berkah, nah boleh. ولكن حتى أضمن الوصول الصحيح لابد أن نكون في طريق واحدة. Akan tetapi untuk menjamin agar kita benar-benar sampai pada tujuan, maka harus ada satu tarekat yang kita tekuni. لكن يحصل أحيانا Akan tetapi satu saat kadang sampai بعض الناس sebagian daripada manusia يبايع الشيخ على الطريق mengambil bayar pada syekh pada satu tarekat tertentu. ثم يقول لم يعجبني الشيخ أنتقل إلى غيره. Kemudian dia mengatakan, aduh saya kurang kagum dengan syekh ini, saya ganti syekh aja lah. هذا لا يصح. Ada ini nggak benar. قبل أن أبايع الشيخ يجب أن يطمئن قلبي. Nah ini sebelum kita berbayar pada salah seorang syekh, kita harus benar-benar hati kita ini yakin, وأن يرتاح قلبي. benar-benar hati ini benar-benar nyaman dengan itu. فإذا اطمأننت وارتحت Ketika sudah tenang dan kita nyaman dengan salah seorang syekh, تابعت مع الشيخ. maka kemudian kita mengikuti syekh tersebut. فإذا لم أصل Ketika kita membahas, فأول شيء أتهم نفسي. pertama kali kita harus mencurigai diri kita sendiri. لا أقول والله هذا الشيء لا ينفع. Jangan sampai kita mengatakan, wah ini أنت مقصر. saya ini nggak punya manfaat apa-apa. Tapi kita mencurigai diri kita ini yang banyak salah, banyak kurang sempurna. كان يأتي الشيخ الوالد بعض الإخوة وقد بايعوا شيخا من الشيوخ. Ada orang datang kepada bapak saya, beliau adalah Syekh Syarifullah Musyid Al-Basadiyah, yang sebelumnya orang ini sudah pernah berbaiat pada salah seorang syekh. ويقولون له نريد أن نبايعك لا نريد الشيخ الذي بايعنا. Dan orang tadi mengatakan, Syekh, pada ayah beliau, aku ingin berbaiat kepadamu, saya tidak ingin berbaiat pada guru yang pernah membaiat aku itu. فكان يقول لهم فتشوا عن قلبكم. Kemudian ayah beliau mengatakan pada orang tadi, periksa hatimu. إذن
ننتبه إلى قلوبنا أننا لا نتلفت. Ya, betul. Berarti kalau begitu yang terpenting jangan sampai kita mencurigai dulu kita yang awal, tapi kita curigai dulu hati kita. Kita jangan banyak berpaling kemana-mana. أما لو كان الشيخ على غير هدى. Akan tetapi, Alhamdulillah, Allah, Anda seorang guru yang tidak mengikuti jalan hidayah yang benar. لا يلتزم بصلاته. Sholatnya tidak dilakukan yang baik. يعني هو يدعي المشيخة الدعاء. Dia mengaku-ngaku sebagai seorang syekh, sebagai seorang mursyid. فهذا لا يجوز أن نضع يدي في يده. Nah, kita nggak boleh meletakkan tangan kita pada mereka. لكن طالما استخرت الله تعالى. Tetapi selama kita ini minta pilihan kepada Allah Subhanahu Wa Taala, ووضعت يدي في يد شيخ صالح. dan kemudian kita berbaiat meletakkan tangan kita kepada seorang syekh yang saleh, وجب علي أن أستمر وأتابع. maka wajib bagi kita untuk terus melanjutkan mengikuti syekh tersebut. وقد قال أهل الله. Para Allah mengatakan, من اعتقد بحجر نفعه. barang siapa yang meyakini dengan sebuah batu itu yang diyakini bisa memberikan kemanfaatan kepadanya. المهم العقيدة. Yang terpenting adalah keyakinan. عقيدتنا بأن هذا الطريق صحيح إذا نسلك أبدا. Ketika kita sudah meyakini akidah kita, thariqah kita ini benar, ya udah kita berjalan ini. ومن الله سبحانه وتعالى التوفيق. Taufik itu di tangan Allah Subhanahu Wa Taala. Sahih, paham insyaallah ya? Paham? Nah, visual teman ada insyaallah ada Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ma'arifukum ya Syekh, ismi Muhammad Nabi Bahrul Qulub min Kuningan, Jawa Al-Ghalbiyah. Inna sanas'alukum an asya' katsirah amma qaluhu ulama'una al-Indonesiyuna min an-tariqah tariqatana hiya al-ta'allum. Fama ma'na tariqah allati qalaha masyayikhuna fi Indonesia bi anna tariqah hiya al-ta'allum. Fahal hadhihi al-maqalah tasihhu am la? Wa mal murad minhu? Pertanyaannya kita coba ke Indonesia biar yang lain yang juga. هذا الكلام صحيح 100%. هذا الكلام صحيح 100%. لأن لو أن طفلا صغيرا ولد بالتو، هذا الطفل الصغير هل يستطيع أن يتمم حاجاته وحده؟ Perkataan ini benar. Jadi perkataan ini benar 100%. Coba kita lihat, kalau seandainya anak kecil, apakah bisa dia memenuhi kebutuhannya? وإنما يتعلم. Dan dia akan harus belajar. والتعلم له مصادر. Dan belajar itu punya beberapa referensi sumber. هذا اسمه الكسب في العلم. Ini adalah usaha dalam menuntut ilmu. إما أن يتعلم بالتجربة. Bisa saja dengan belajar melalui praktek, وإما أن يتعلم بالتلقين. atau belajar dengan
للطفل الصغير هذا ساخن. Kalau kita mengatakan kepada anak kecil ini panas, قد يستوعب منك ولا يختلف، وقد يضطر إلى التجربة تحترق أصبعه فيعرف أن الساخن لا يختلف. bisa saja anak kecil ini sudah mulai mikir langsung nggak mau megang, tapi terkadang anak-anak kecil juga nggak percaya dengan kita bilang ini panas, tetap dia mau nyoba. Setelah dirasakan ini panas, baru anak kecil tahu bahwasanya itu panas, nggak boleh dipegang. الأصل في التعلم هو الكسب. Dasar dari belajar adalah berusaha. ما معنى ذلك؟ Apa artinya? يعني أنت مضطر أن تدخل إلى المدرسة وأن تجلس مع الشيوخ حتى تتعلم. Artinya kita harus belajar, masuk kepada syekh, belajar ke kelasnya yang ada syekh, dan kita harus belajar. هنالك طريق آخر للعلم لتحصيل العلم. Ada juga cara yang lain untuk menghasilkan ilmu. هذا لا يسمى تعلما. Ini tidak disebut dengan belajar, وإنما يسمى العلم اللدني، العلم الوهمي. tapi disebut dengan ilmu laduni atau ilmu ilham dari Allah Subhanahu wa taala. يعني عندنا علم كسبي وعلم وهمي. Jadi kita ilmu itu ada dua, yaitu ilmu yang dengan berusaha dan ilmu dengan pemberian dari Allah Subhanahu wa taala. العلم الوهمي، العلم اللدني، هذا عطاء من عند الله. Ilmu pemberian dari Allah Subhanahu wa taala, ilmu laduni itu mutlak pemberian Allah Subhanahu wa taala. وخصوصية. Dan itu khusus. والأصل Tapi pada dasarnya طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلم. belajar ilmu itu fardu, baik muslim laki-laki maupun muslim perempuan. أما أن أترك طلب العلم، Adapun kalau misalnya kita meninggalkan belajar ilmu, أن أترك تحصيل العلم kita meninggalkan mencari ilmu, وأنتظر أن يعلمني الله من عنده، kita menunggu supaya kita diajarkan oleh Allah Subhanahu wa taala langsung, هذا اسمه تفريط وتقصير. ini disebut dengan kesia-siaan dan kekurangan, gegabah. دخل رجل إلى المسجد Contoh, ada seorang yang masuk ke masjid, وجلس يقول يا رب ارزقني، dia berdoa, ya Allah berikan rezeki kami, يا رب أعطني. ya Allah berikan aku. بالدعاء ألا يعطيني الله تعالى؟ Dengan doa Allah kira-kira akan memberikannya. لكن الله أمرنا أن نسعى في تحصيل الرزق. Tidak seperti itu, tapi Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kita untuk berusaha agar mendapatkan rezeki. رآه سيدنا عمر رضي الله تعالى عنه Sayyidina Umar radhiyallahu taala anhu pernah melihat seseorang فصفعه على قفاه. yang seperti itu tadi, dipukul gitu ya, apa namanya, kuda yang lehernya, belakang. فقال له لعلك ظننت أن السماء تمطر دنانير وذهب. Sayyidina Umar mengatakan kepada sahabat ini, kamu kira langit itu menghujankan, langsung menghujankan emas sama uang gitu, langsung turun dari langit? ماذا يقول الله عز وجل في سورة الجمعة؟ Allah Subhanahu wa taala dahulu dalam surat Al-Jumu'ah, فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله. dalam surat Jumu'ah dikatakan setelah jika kalian telah menunaikan salat, maka menyebarlah di dunia, di bumi Allah Subhanahu wa taala, dan carilah rezeki dari Allah Subhanahu wa taala. ما أول آية نزلت على قلب سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ Apa ayat yang pertama kali turun di hatinya Rasulullah SAW? اقرأ باسم ربك الذي خلق. Iqra, bacalah dengan namamu dan dengan nama Tuhanmu yang menciptakan. هذا أمر بطلب العلم. Ini perintah untuk belajar. ولا يمكن للمسلم
Dan tidak mungkin buat bagi seorang muslim أن يعيش بالذكر والطريقة فقط دون العلم والحقيقة. dengan hidupnya hanya dengan zikir tanpa mencari ilmu. وقد وصف أهل الله هذا الأمر. Ahli ma'rifatullah telah mensifati perkara ini بأن الطائر لا يمكن أن يطير في السماء بجناح واحد وإنما يحتاج إلى جناحين. bahwa seekor burung tidak mungkin dia dapat terbang dengan satu sayap saja, tapi harus dengan dua sayap. والجناحان هما Dan dua sayap itu adalah الشريعة والحقيقة. syariat dan hakikat. يعني طلب العلم والذكر والأوراق. Kita maksud tadi dalam perkataan ini adalah thariqah dijalankan, kemudian belajar ilmu juga dijalankan. إذا حرص مشايخكم على طلب العلم هذا لا بد منه، وهذا أمر يشكرون عليه لأنه أمر ضروري لا ينفك عنه. Jadi motivasi yang diajarkan oleh guru-guru kita itu merupakan perkara yang harus kita laksanakan. وصل الجواب. لدي سؤال آخر. يعني الجواب الأول حصل جوابه السؤال الأول. الحمد لله. لدي سؤال ثاني هو ما الفرق بين الطريقة التعلمية وبين الطريقة التي سلك به أهل الطريقة التي كثير من الناس يسلكونها. والسؤال الثاني تريد أن تسأل ما بين العلم الكسبي وما بين العلم الوهمي. لا. هذا السؤال. لا، بين الطريقة التعلمية وبين الطريقة التي سلك به أهل الطريقة. مثال طريقة النقشبندية، أهل الطريقة النقشبندية وأهل الطريقة الشاذلية، يعني من الأوراد والأذكار وغير ذلك. نعم. السؤال الثاني هي واحد. نحن هذا السؤال هذا الكلام مرتبط بكلامنا الأول. أنا قلت لا بد من العلم، ومع العلم يكون الذكر والورد، لا يكون تحصيل وترقي بالورد والذكر فقط. لا بد من العلم، لأن الإنسان إذا اشتغل بالعلم دون أن يشتغل بالأذكار والأوراق فهذا يعني أشبه بما يكون بالشيء الأصم الذي ليس له روح. وإذا اشتغل بالورد دون تحصيل العلم هذا يخشى أن يتفلت، لأن العلم صيد، العلم قيد يضبط الإنسان يمنعه من التفلت. Pertanyaan kedua tadi dari Tendami, apakah dengan cara kita belajar thariqah, belajar kita dengan thariqah, apa perbedaannya dengan thariqah zikir yang seperti ini? Justru beliau menambahkan ini berhubungan dengan tadi yang dibicarakan, sebetulnya semuanya saling melengkapi. Jadi caranya adalah dengan kita belajar dan dilengkapi dengan zikir tertentu. Jadi ini saling melengkapi dan ini menambah. Justru yang kurang itu adalah ketika kita belajar saja tanpa zikir, itu akan seperti kering, itu seperti ada hambar. Nah, ada juga yang hanya dengan thariqah saja, tidak pakai belajar. Jadi ditakutkan juga dia tersesat karena ilmu itu sebagai pengikat. Jangan sampai lepas kontrol kalau tanpa ilmu. عفوا. إذا لا يمكن للإنسان أن نصل إلى الله سبحانه وتعالى بهذه الطريقة التعلمية وحدها. إذا لا يمكن للإنسان أن يصل إلى الله سبحانه وتعالى بسلوك هذه الطريقة التعلمية فقط.
أنت بالتعلم تصل، ولكن مع الذكر والورد يسرع عليك الوصول. Dengan belajar sebetulnya sampai, tapi dengan zikir akan mempercepat untuk mencapai situ. ويحقق لك مع هذا العلم مقام الإحسان. Dan dengan zikir justru akan lebih menghasilkan ilmu ihsan yang tadi kita bicarakan. بالتعلم تتعلم فرائض الوضوء، تتعلم أحكام الطهارة، تتعلم أركان الصلاة، ولكن كيف تحقق الإخلاص؟ Dengan belajar kita mungkin belajar bagaimana caranya wudu, bagaimana caranya sholat. Tapi kalau tanpa thariqah, bagaimana kita akan menghasilkan ikhlas? Naam, syukran katsir. Wassallallahu alaihi jazakumullah khairan. طريقتنا طريقة التعلم والتعلم هكذا السؤال التعلم أساس لا بد akan inti soalnya. Awalan أحيانا نسمع من سيدنا ونقرأ من الكتب الصوفية ما نسميها بتعليم أو تعلم الأويسية. Ada awalan bayi lana تعلم الأويسية، ثانيا نطلب سماحة نبين لنا حقيقة ما نسمي بوحدة الوجود، ما نسميها بوحدة الوجود. Jadi Abah menanyakan tentang thariqah Uwaisiyah. Ya, kita belajar tentang الشرط الأول من السؤال. الشرط الثاني عميق ممكن بالنسبة للشطر الأول نرجع إلى حالين أو صورتين. سيدنا موسى عليه السلام وسيدنا الخضر عليه السلام. سيدنا موسى عليه السلام كان بطريقة التعلم الكسر، وسيدنا الخضر عليه السلام كان بطريقة التعلم اللدني. سيدنا موسى عليه السلام ظن أنه لا يوجد أحد أعلم في هذه الأرض منه. الله عز وجل أراد أن ينبهه بأن العلم الوهبي الذي يمنحه الله عز وجل، الذي يعطيه الله عز وجل، هو أوسع وأشمل، لأنه يصير كأنما يقرأ من اللوح المحفوظ. فكانت القصة المعروفة والمناقشة ما بين سيدنا موسى وسيدنا الخضر عليهما السلام. أحيانا يعطي الله عز وجل من مقام الرفعة والوصول ما يسبق أهل العلم وأهل التحصيل بأي شيء، بعمل صالح، بذكر، بخليقة تكون بينه وبين ربه عز وجل. يعني سيدنا أويس القرني هل عاش مع سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ ولكن ماذا أوصى رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ إذا رأيتم أويسا فاطلبوا منه الدعاء. سيدنا عمر رضي الله تعالى عنه الذي عاش مع رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يتحرى أن يلتقي بالأويس ليطلب منه الدعاء. بأي شيء حصل أويس ما حصل؟
ببره لأمه. إذا يمكن للإنسان بعمل صالح بخبيئة تكون بينه وبين ربه عز وجل تجعله في أعلاه. هذا يأتي مثل إيش؟ في المدرسة يقول الأستاذ أنا أريد أن أعطي بونص زيادة علامة زائدة. لماذا؟ ولأن هذا الطالب مجتهد، لأن هذا الطالب مهذب، لأن هذا الطالب. إذا ممكن أن بعمل من الأعمال الصالحة يصل الإنسان. فهل وصل هذا الجواب؟ طيب. نأتي إلى السؤال الآخر. تفضل. Anas pimpinan sebanding yu'allimuhu syekh min masyayikh syekh alladhi selesai Baharudin anak sebanding akhadha ilman min syekh masyayikh قد توفي يعني أعطيك مثالا على هذا. عندنا كان في الشام شيخ يقال له الشيخ سليم الأسودي. هذا رزقه الله عز وجل مقام التوكل. كان شيخ المتوكلين. بأي شيء حصل هذا المقام؟ من توكله رضي الله تعالى عنه أنه في مرة من المرات وهو في طريقه إلى المسجد إلى صلاة الفجر استوقفه فقير فقال له يا شيخ أنا بردان. الشيخ كان يلبس الجبة وتحت الجبة شيء مثل الثوب يسمى عندنا الصاية في الشام، لكن هذه الصاية ليست ثوبا هكذا تولد يعني. ما كان من الشيخ إلا أن خلع الجبة وخلع الصاية وأعطاها للفقير، ثم دخل إلى المسجد وصلى الفجر وعقد الدرس وانتهى الدرس ثم عاد إلى بيته. لما وصل إلى البيت قال له ولده يا سيدي لقد جاء رجل وأحضر إليك هذه الصورة. قال ما هذا؟ قال هذه صايات. قال خذ هذه لفلان وهذه لفلان وهذه لفلان. كم هذه؟ قال 9. قال لا، ناقصة واحدة. أنا أعطيت ربي عز وجل في الصباح صاية يجب أن يأتي 10. أين 10؟ قال والله خبأتها لأنني عرفت أنك سوف توزرها جميعا، خبأت لك الله. بأي شيء حصل الشيء سليم السودي هذا المقام مقام التوكل. قال كان عنده ولد أرسله إلى الأزهر ليكون خليفة، ثم بعد أن تعلم وعى مات الولد. فوقف الشيخ سليم على المغتسل وقال اللهم منك وإليك، فأورثه الله عز وجل مقاما. أما بالنسبة لسريان أحوال الشيوخ في المريدين هذا أمر موجود، لأن العلم يتوارث. العلماء هم ورثة النبي صلى الله عليه وسلم. إنا نحن معشر الأنبياء لم نورث درهما ولا دينارا وإنما ورثنا العلم، وبالتالي هذا العلم يورث. وليس بالضروري أن يكون الشيخ موجودا، ممكن يكون الشيخ منتقل لكن حاله يسري في تلامذته في مريديه، يعلمهم ولو
الوارد له بيتان: إن الولي هو الذي يزداد سلطانا بنقله ما زال ظل وجوده إلا ليبقى فوق فوقه. وكان يقول: الشيخ الذي لا ينفع طلابه ومريديه بعد موته ليس بشيخ. هل الكلام مفهوم ولا يحتاج إلى تفسير؟ Tinggi sekali bahasanya. Pertanyaan dari Ahmad tadi sebetulnya bisa dengan dua baris, yang pertama baris simple, yang keduanya sebetulnya adalah yang simple ini bisa digambarkan dengan kisah Nabi Musa yang kita tahu. Nabi Musa itu syariat, ilmunya dengan cara didapatkan dengan cara belajar. Sementara Nabi Khidir di ilmunya dari Allah Subhanahu wa taala. Dan ilmu laduni itu ternyata kita lihat bisa lebih luas cakupannya daripada ilmu muktasab, ilmu yang dengan belajar. Karena ini dari Allah Subhanahu wa taala tentunya lebih luas. Dan ilmu laduni ini bisa didapatkan dengan amal soleh, satu amalan soleh. Contohnya tadi dikatakan seperti Uwais Al-Qarni. Uwais Al-Qarni itu mendapatkan ilmu laduni dari mana? Dari baktinya beliau kepada ibunya. Yang sampai Sayyidina Rasulullah SAW mewasiatkan kepada Sayyidina Umar untuk meminta doa kepada Uwais Al-Qarni. Rahasia bahwa Uwais Al-Qarni dibandingkan dengan Sayyidina Umar. Kemudian beliau melanjutkan tadi kisah. عندنا آية في القرآن الكريم. عندنا آية في القرآن الكريم. Kami kita ada dalam Al-Quran. Wattaqullah wa yu'allimukumullah, dan bertakwalah kepada Allah Subhanahu wa taala, niscaya Allah Subhanahu wa taala akan mengajarkan kalian. Ada cerita. Kemudian ada cerita lagi tadi dari cerita Syekh Salim Al-Masudi di Damaskus. Syekh Salim Al-Masudi itu dijulukan sebagai Syekhul Mutawakkilin, syekhnya orang-orang bertawakal, benar-benar tawakalnya luar biasa. Sampai diceritakan beliau itu ketika pergi sholat subuh dalam keadaan dingin, ternyata ada seseorang yang meminta baju karena kedinginan. Beliau hanya mengenakan ketika itu ada jaket, kemudian ada sal. Kalau di kita yang hanya ditempel gitu aja, diikat-ikat. Beliau kasih semua, jaketnya dikasih, kemudian salnya juga dikasih. Dan ketika pulang ternyata anaknya bercerita, ini ada yang ngasih jaket banyak. Beliau hitung ternyata jumlahnya, kok ini salnya ada yang kurang nih. Seharusnya yang ada 9. Ini kok seharusnya 10. Saya ngasih 1 tadi, seharusnya jadinya 10. Mana yang lain? Kata anaknya, ya sengaja yang satunya saya sembunyikan. Kenapa? Kalau saya kasihkan semua, nanti itu pasti kamu akan bagi-bagi ke orang lain. Makanya disembunyikan buat dipakai sama ayahnya. Dan ini didapatkan kenapa? Karena ada cerita beliau ketika mengirim anaknya ke Mesir untuk belajar. Ternyata dalam waktu belajarnya ini anaknya ini meninggal dunia. Setelah selesai pulang kan seharusnya jadi syekh mengajarkan, tapi beliau meninggal. Nah, dari sini syekh bilang, ini anak ini dari kau dan akan kembali kepada engkau ya Allah.
Artinya ridho dengan ketentuan Allah Subhanahu wa taala, inilah awakalnya beliau. Awakal. Kemudian tadi Abang bertanya lagi tentang bagaimana seorang guru yang bisa mengajarkan, bahkan bukan cuma guru kita yang mengajarkan, tapi gurunya guru bisa mengajarkan kita. Apakah itu akan terjadi? Itu Sudah meninggal dunia. yang sudah meninggal dunia. Jadi gurunya guru kita, misalkan gurunya guru ini sudah meninggal, tapi kok bisa mengajarkan kepada kita? Ini dalam thariqah ini akan terjadi, bisa saja terjadi. Kenapa? Karena seorang syekh itu sebetulnya dengan meninggal dunia, dia tidak berhenti untuk memberikan faedah, memberikan manfaat kepada murid-muridnya. Justru setelah meninggal makin tinggi derajatnya di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Jadi bisa saja seorang guru dia akan terus memberikan manfaat. Dan Syekh Yasir, Syekh Syamsul Halim bahkan pernah mengatakan yang kalau seorang guru, seorang mursyid kalau ketika meninggal malah berhenti, artinya tidak memberikan manfaat lagi, itu bukanlah seorang mursyid. Gitu. Allah Ta'ala. بالنسبة لموضوع وحدة الوجود، حقيقة هذا موضوع عميق، لكن نستطيع أن نفهمه فهما بسيطا وسهلا، ولا نريد أن نتشعب فيه. من الخالق؟ من الموجد؟ ولله المثل الأعلى. لو عندك براند معروفة تأخذها من إندونيسيا، من الشرق، من الغرب، من أمريكا بنفس المواصفات، صحيح؟ هل تختلف المواصفات؟ نحن خلق من؟ هل عرفنا في خلق البشرية أن إنسانا عيونه ليست في هذا المكان، في مكان آخر؟ هل عرفتم؟ هل عرفنا أن الله عز وجل خلق إنسانا أنفه ليس في هذا المكان؟ هل يستطيع أحد أن يدعي أو يقول أنه يريد أن يغير في شكل الإنسان ليضع الأذن في غير محلها؟ هل يمكن؟ طيب. لما خلق الله عز وجل الخليقة، من يوم خلق سيدنا آدم عليه السلام إلى قيام الساعة لن يتغير شيء في خلق الله تعالى. إذا الموجد واحد. الشمس، القمر، حركة الأفلاك، هل تغير فيها شيء؟ هل يستطيع أحد أن يغير فيها شيئا؟ منذ خلقه الله عز وجل وإلى قيام الساعة على نفس الحركة وعلى نفس الدوران. لو تغير شيء من هذا في خلقنا نحن أو فيما نجد من مخلوقات الله تعالى لكان الموجد مش واحد. لكن حيث أن الكل على شاكلة واحدة، الاختلاف البسيط، هذا طويل وهذا قصير وهذا أبيض وهذا أسود، هذه اختلافات. لكن نظام التنفس ونظام الغذاء ونظام التكاثر هل اختلف فيه شيء؟ هل اختلف فيه شيء؟ المدافعة بين أهل الحق وبين أهل الباطل المستمرة إلى يوم القيامة.
إذا الموجد واحد، الخالق واحد. هكذا يجب أن نفهم هذا المعنى. لو أن هناك خالق، هذا مستحيل، غير الله، لاختلف الكون، لاختلف النظام. لو فيهما آلهة غير الله ماذا خلق؟ لفسدتا. السماوات والأرض، السماء والأرض لو في غير الله عز وجل لاختل التوازن. ماشي؟ هذا باختصار. Yang kedua yang dalam ini tentang wahdatul wujud, kan? Ya. Ini dalam, tapi insya Allah beliau menjelaskan dengan sesuatu yang simpel saja. Allah Subhanahu wa Ta'ala yang menciptakan kita, Allah yang mengadakan kita. Lihatlah penciptaan ini ternyata sama. Terlihat manusia secara penciptaan sama. Kalau misalkan kita punya satu brand tertentu, misalkan Adidas, misalkan satu brand walaupun di sini atau di Amerika di mana saja itu sama, berarti memang di satu pabrik yang sama. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala menciptakan manusia itu sama secara aturan, matanya di depan, hidungnya di bawah mata, kemudian telinga di samping. Allah tidak berubah bentuknya, dia ada di mana. Mungkin perbedaan sedikit ada yang panjang, ada yang tinggi, ada yang pendek, ada yang putih, ada yang hitam. Itu sedikit perbedaan sama, tapi secara aturan itu tetap akan sama. Misalkan cara dia bernafas sama, cara makan, prosesnya seperti apa itu sama. Demikian juga ciptaan Allah Subhanahu wa Ta'ala, langit, galaksi, matahari, itu dari semenjak diciptakan sampai nanti hari kiamat aturannya tetap sama. Itu berarti yang menciptakan itu satu, itu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gak mungkin ada Tuhan yang lain, karena kalau misalkan ada yang lain pasti akan berbeda ukurannya, pasti akan berbeda timbangannya. Jadi ada sesuatu perbedaan. Tapi karena Allah Subhanahu wa Ta'ala menciptakan, maka tidak berubah aturan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini yang dimaksud. Begitupun sifat-sifat dunia baik. Ya, begitupun juga sifat dunia, ada yang baik, ada yang buruk, saling bertentangan. Ya, secara aturan begitu. Ada yang baik, ada yang buruk, dan itu berarti menunjukkan yang menciptakan semuanya itu adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. وحدة الشروط. وحدة الشروط تمام الإيمان وكمال الإيمان. هل نحن المخلوق نشهد خالقا إلا الله؟ Tadi tentang wahdatul wujud, jadi wahdatul wujud itu yang menciptakan semuanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sedangkan wahdatul syuhud, ibarat kita melihat semuanya, yang kita lihat Allah Subhanahu wa Ta'ala. هل نشهد قادرا رازقا فاعلا في هذا الكون إلا الله؟ Apakah kita melihat yang lain yang memberikan rezeki kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ada yang lain enggak? لا يمكن أن نتصور أن هنالك قادر وخالق ورازق وفاعل في هذا الكون إلا الله. Tidak mungkin ada yang mampu, ada yang memberikan rezeki di dunia ini kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. يعني لا يمكن أن نشهد متصرفا في هذا الكون قادرا عليه إلا الله. Yaitu
bumi ini yang maha mampu kecuali Allah Subhanahu wa taala. ومن شهودنا هذا Dan dari yang kita saksikan ini يستوجب منا أن نكون عبيدا خاضعين. yang membuat kita mengharuskan kita menjadi hamba yang tunduk kepada Allah Subhanahu wa taala. مؤتمرين بما أمر ومنتهين عما نهى. Yang kita harus melaksanakan apa yang diperintahkan dan kita harus tidak boleh melaksanakan apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. هذا يكفي في هذا. Ini cukup tentang pada syukur. Alhamdulillah kita cukupkan. Kita ada terakhir dari apa? Kita أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم هذا إقبال ليلك وإدبار نهارك فاجعل أفئدتنا تهوي إليك يا رب العالمين. اجعل أفئدتنا خاضعة لك خاشعة لك يا أرحم الراحمين. اللهم عاملنا بإحسانك، عاملنا بفضلك، عاملنا بكرمك، من علينا بالتوبة والمغفرة، اجعلنا من خلص أحبابك يا رب العالمين. بارك اللهم لنا فيما رزقتنا، بارك لنا فيما أعطيتنا، وفقنا لما تحب وترضى من القول والعمل، واجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين، يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين. من علينا بالتوبة يا رب العالمين، من علينا بالقول يا رب العالمين. استعملنا صالحين، استعملنا في طاعتك يا رب العالمين. اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا واغفر لنا إنك الغفور الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا بسر الفاتحة. بارك الله.